Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur la chaîne-inu Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran i d-ttuɣaleɣ myal ass ɣur-wen. Ttḥiriɣ ad wen-d-awiɣ ajdid, ad wen-d-awiɣ, ad wen-d-fkeɣ tamusni-inu. Nniɣ-d ass-agini ad d-awiɣ, ad wen-d-xedmeɣ lbaṭaṭa di lfur. Nezmer ad d-nini lbaṭaṭa roulée di lfur s ufermaj, ad tt-nexdem s sselq. Hatah, tebɛet-iyi-d ihi, ad d-nawi, ad nexdmet les ingrédients. Ataya ihi, nesɛa lbaṭaṭa, ad tt-negzem yakk akkagini. Atah, ur tt-ngezzem ara d tarqaqt mliḥ mliḥ, ur tt-ngezzem ara d tazurant, kan akkagini. Atah, gezmeɣ-tt-id akk akkagini. Ad s-rreɣ ciṭiṭuḥ n lemleḥ, bien sûr. Lemleḥ kan ara s-rreɣ akka. Win yebɣan ad s-yexdem yeɛni ciṭ n ifelfel aberkan, maɛlic, mais nekkini ur s-xeddmeɣ ara ifelfel aberkan. Akka, tura ad twalim amek ara tt-id-xedmeɣ. Ataya, ad neṭṭef aplaṭu, tebɛet-iyi-d mliḥ, ad neṭṭef aplaṭu, ad s-nexdem le papier cuisson, ilaq ad s-nezwar le papier cuisson, ad d-neddem afermaj, afermaj, l'essentiel d afermaj ara yeṭṭfen, afermaj, ad t-nerrapi yakk akka, tebɛet-iyi-d kan tura ad t-id-nerrapi. Voilà, rrapiɣ-t-id tura. Ad ṭṭfeɣ, ad s-xedmeɣ akk. Ccɣel wagini lxedmit n tezwirit i uplaṭu akka, ɣef lbaṭaṭa-nni, nezmer ad d-nini lefromaj-agi ad yuɣal d la colle i lbaṭaṭa-yihenna. Lefromaj-agi nniɣ-d ad yuɣal d la colle, ad yeṭṭef lbaṭaṭa-yihenna. Atah, qeɛdeɣ-t yakk. Tura ad neṭṭef lbaṭaṭa-nni, attah, ad tt-nesrusu, nessekcem tadita. Ur tt-nesrusu ara akkagini irkelli, ala, ad tt-nxeddem akkagi. Tadita, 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 alamma neččur akk aplaṭu-agi. Ataya ihi, qeɛdeɣ-t irkelli, ur s-xeddmeɣ acemmek sufella, ur s-xeddmeɣ ni zzit ni la margarine, acemmek. Ad t-ǧǧeɣ akkagini, ad t-rreɣ ur lfur, ad s-necɛel i lfur, c'est juste ad t-nessali mliḥ d asawen, ad ɣ-d-tewwi lbaṭaṭa-yagi-nneɣ s leɛqel-is. Tura ad d-uɣaleɣ, ad d-kemmleɣ yid-wen, ad d-xedmeɣ sselq, wa yeqqar-as sselq, wa tibidas. Ad tent-id-nseww, ad twalim amek ara tent-id-nseww. D tina ara s-nexdem d la farce i le roulé-agi neɣ n lbaṭaṭa. Ataya, sɛiɣ sselq, tibidest, kul yiwen amek i s-yeqqar, gezmeɣ-tt, walit amek ur s-rriɣ ara aman. Ha, ur s-rriɣ ara aman, ur s-ttarraɣ ara aman. Acu ara s-xedmeɣ? Ad s-xedmeɣ ciṭṭuḥ n lemleḥ, ur s-nettḥawalet ara lemleḥ, akken neẓra irkelli sselq-nneɣ, les épinards, berrun-d iziɣ tuxedmin, ad s-nexdem, ad tt-nedhen kan s zzit, ad s-nerrapi ticcert, ad nernu ad s-nerrapi ticcert. Atan ad s-nerrapi ciṭṭuḥ n ticcert. Ataya, ad s-kemmleɣ nniɣ-d ticcert-nni. Acu ara s-xedmeɣ tura? C'est juste ad s-xedmeɣ lɣummis, ad s-xedmeɣ lɣummis. Ad t-rreɣ à petit feu, ad s-rreɣ lgaz, ad ceɛleɣ kan i lgaz s leɛqel-is, ad yeww s leɛqel-is ɣef iman-is. Voilà. Sɛiɣ diɣen takit, le temps deg wacu ara yeww sselq-ihenna, ad d-heggiɣ ciṭuḥ-agi n la viande hachée, xedmeɣ la viande hachée, acu ara s-rnuɣ irkelli, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n ticcert, ad s-rrappiɣ ticcert, akken ara tettwalim. Nniɣ-d ad s-xedmeɣ kan ciṭuḥ n ticcert, ad s-rnuɣ lemleḥ, lemleḥ ad s-xedmeɣ kan ciṭuḥ, ama xaṭer déjà sselq-ihenna yesɛa, lbaṭaṭa-nni tesɛa, acu ara s-xedmeɣ? Ad s-xedmeɣ lkemmun, lkemmun, iḥemmel sselq lkemmun, ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ad rnuɣ ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit ad yeqlu. Win yebɣan ad s-yernu ciṭ n la margarine, ad s-yernu ciṭ n la margarine. Nekkini, galeɣ win kan akkagini. Ad xedmeɣ akka. Tura ad rreɣ diɣ wagini, ad teww tagini. Imir mi yewwa sselq-ihenna, tewwa tagini, ad twalim irkelli amek ara ten-nessemlal. Ata ihi, yewwa-d sselq-nni weḥd-s. Yewwa-d sselq-nni weḥd-s, weḥd-s. Atan smareɣ-as sufella la viande hachée-nni, même la viande hachée-nni xedmeɣ-tt. Ad tt-rreɣ tura, ad tkemmel akk akkagini, ad teww akk yid-s. Ad tt-nmilanji akk akkagi bac akken ad tt-ixdem akk. Ad tt-rreɣ diɣen takit aɣummu-ines. Voilà. Ad t-rreɣ diɣen takit alamma yewwa yakk mliḥ. Imir ad nkemmel la suite. Ataya tewwa-d, wwan-d les épinards-nni inu akked la viande hachée-nni. Ad s-xedmeɣ bac akken ur yettkaw ara, ad yexdem, mi ara s-nexdem i lbaṭaṭa-ihenna, ad neṭṭef ciṭ la crème, la crème légère. Ur s-ttḥawaleɣ ara. Ad t-rreɣ ar lgaz. Bac akken ur yettkaw ara. Ad t-rreɣ ar lgaz diɣen takit pendant 2 minutes à 3 minutes, pas plus. Ataya ihi, tewwa-d lbaṭaṭa-nni. Twalam amek ara ɣ-d-teww lbaṭaṭa-nni? Ha-tt-a, tewwa-d lbaṭaṭa-nni. Acu ara xedmeɣ? Yewwa-d sselq-nni. Tewwa-d sselq-nni, ad ṭṭfeɣ, ad s-t-sxedmeɣ akk akka. Skud yeḥma. Ad t-neǧǧ yeḥma, ilaq wa yeḥma, wa yeḥma. Bon, ad t-id-sxedmeɣ akk akka. Voilà, ad s-yaweḍ ad t-id-sawḍeɣ ara mliḥ ar rrif akken ad t-id-qelbeɣ. Dagi ad t-id-qelbeɣ tura s yagini. Ad neṭṭef ciṭ ufermaj. Ciṭuḥ kan. Mi ara yi-d-twalim akkagi xeddmeɣ akkagini, tɣiddem aṭas ufermaj i yellan. Mačči aṭas, ttaṭṭafeɣ tamerṣunt tamecṭuḥt, c'est juste mi ara t-nerrapi, yettcebbi-yaɣ-d Rebbi d aṭas. Tura ad tent-id-neṭṭef akka, ad tent-id-neṭṭef akka, ɛla ḥsab wakken llant tbaṭaṭatin-nni akka. Ad t-id-nettruli akka. Bon, di leryuf-agi-ni, c'est normal ad yexdem ciṭuḥ, yettɣar ciṭuḥ, maɛlic. Ad nettɛawan akka di ciṭ s tezmert. Slen mukan bac ara ɣ-ittenfeḍ ciṭuḥ. Maɛlic. Ad s-ntekkay akkagi, ad s-ntekkay bac akken ccɣel diɣ afermaj-nni n sufella ad yuɣal d la colle diɣ. Yeḥma. Yal ma t-id-nejbed, ad t-id-nekkes. Nniɣ-awen, anda akken ara tafem yenṭeḍ akkenni, toujours tajenwitt ad tili d tama-nwen, ad t-id-nettɛawan akka. Ad s-ntekki, mačči mliḥ ara s-ntekki, c'est juste ad s-ntekki akka. Nniɣ-d toujours tajenwitt, c'est normal, c'est le fromage-ayagi-nni. Ad syiɣ ad kkseɣ akk lkaɣeḍ-agi s leɛqel-iw. Walit-iyi-t amek i yi-d-iffeɣ. Mi d-iffeɣ akkagini. Tura ad ṭṭfeɣ tajenwitt. Tajenwitt ad t-negzem d les tranches akk akkagini. Voilà, leɛqel-nneɣ kan. Voilà, ad nniɣ-awen, ad nsi, ad nsi. Ad nruḥ kan s leɛqel, s leɛqel. Bon, wagi n rrif-agi-nni, c'est normal ad ɣ-d-iffeɣ akka ciṭuḥ. Ataya gezmeɣ-t-id ihi, walit amek i yi-d-iffeɣ. Yetteffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid, d ttewḥid. Ata. Voilà, wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ɛṭaken ṣṣaḥa, imi i yi-d-tebɛem almi d tura. Wen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt-nwen s tussda. A wi yufan, win ɣef wacu ifessus lḥal, ad yabuni ɣur-i, ad ixdem tačenčunt-nni yellan ukessar, yellan c'est juste aferrif kan. Ukessar-nni kan ma tabuniḍ akkenni, tella tčenčunt bac akkenni ad s-tekkim, bac akken chaque fois mi ara d-xedmeɣ ajdid, ad ken-id-keččment les vidéos-inu direct. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda.